Bishibudungni haikeno hayong haktor ganangai World Press Freedom Day salbala jagai phayo abo haikeno tini kokuma thunai rokni salno rogoi Kwroi Ampurao Ma-Pha Kwroi rokni Tngthai Noga hayake orphan house tongnai Ma-Pha Kwroi cherai rokno Atkmf ni luaji mungbai cherai rokno suikong suilai jati tei thungjaknai manui khani rok bagai rilaikha aro manjakha em borom ganang komal koloi Atkmf ni kasko Somir Debruma Milton Debruma no kadoi mothani kubuni adong rok hambai jotono tini phaisok paijak Kwroi Ampurao ni state children home for tribal boys obo Tiprasa Ma-Pha Kwroi rok ni bagai nainai kwroi rang thong hamya ekdom kwroi kebu kwroi abhai chere rok no orphanage home obo tubui toni family thai tini rok saimano 3rd May obo ongkha World Press Day tini ongkha koktoma thumnai rok ni sal Press Day hinjago o Press Day ni salo oro phaisok paijak all Tripura kokborok media forum tini special day o borok special borok rok bai Noga Kwroi Ma-Pha Kwroi jaiti gusti kwroi tongnani thai kwroi chanani mungsa kwroi Tiprasa rok no oro toni family jagao borok tini kwbangma kha ganang lukurok ni chubachu bai borok oro tini khata kolom tei sati rok yapar phailekha orni orphans tongnai o humo tongnai chere rok no chung borok bai kok salaikya borok oroni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlai tisaka oroni o CWC ni nai koli tongnai ta chini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laikha oroni chere rok aboni sepen kok tama kaham ke borok jotono korinani musu jago teibo sakangai thangnani musu jago chini phasingtui tini special day all Tripura kokborok media forum ni adong rok ni loge ang bo haino ma phaikya ang bo tini chini oroni chere rok no jotono no wati phai tong ba ni jono kaisa sati ri phaikya as a part of social contribution social service hisabe eke koktoma thumnai rok ni sal tini koktoma thumnai rok ongkha Bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nung executive member mani nung executive member da hamjak na nung reporter media da hamjak ni ang tabok phano media hamjak ko ang tau phano media wa thangnani muchung ko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawui je boni kharang tongmakse pungmani khanata to kharang pungma hai media rok no bahini freedom Rwgui kok sari kha hangke media rok